Pozdrav svima, hajmo da tapkamo za životne promjene i na samom početku, kao i uvek, preuzmite punu odgovornost za sebe i sopstveno blagostanje. Pa da krenemo. Iako se deo mene opire promjeni, biram da volim i prihvatim sebe u svakom slučaju. Iako se deo mene i dalje opire promjeni, biram da volim i poštujem sebe u svakom slučaju. Iako se deo mene i dalje opire promjeni, zato što sam se navikao na stvari kakve već jesu, i nisam siguran da mogu da rukovodim njima ako su drugačije. Zato, iako se opirem promjeni, biram da duboko i potpuno volim, poštujem i prihvatim sebe i bilo koga drugoga ko me je naučio da se opirem promjeni. Sav ovaj otpor pravljenju promjena, sav ovaj otpor tome da stvari budu drugačije. Deo mene zaista želi da budu drugačije. Naročito određeni delovi mog života. Možda naročito određeni delovi mene. Možda postoje delovi mene koje bih zaista volao da promenim. Pošto ja kreiram svoju realnost, ako želim da vidim promjene s polja, moram da napravim promjene iznutra. Deo mene zaista ne želi da pravi promjene. Sav ovaj otpor pravljenju promjenom. Sav ovaj strah pravljenju promjena. Možda mi se ne sviđa sve u mom životu. Možda mi se ne sviđa sve na meni. Ali zaista sam se navikao na sebe. Zaista sam se navikao na stvari takve kakve su. Znam gde su mi sve stvari. I opipljive stvari i emocionalne stvari. Nisam siguran da mogu da se nosim sa promjenom. I biram da uklonim sav taj strah. Zato što istina je, nosio sam se sa promjenom celog svog života. I promjena će uslediti u svakom slučaju. Zato mogu također prigrliti tu promjenu. Iako će se promjene dogoditi, biram da učestvujem u tome. Umjesto da samo prihvatim promjenu, također biram da učinim promjenu. Da odlučim šta bih volao da bude drugačije. Da odlučim koje promjene treba da se učine. Uklanjam šta god da me sprečava u pravljenju promjena. Uklanjam te blokade na ćelijskom nivou. Uklanjam te strahove i sumnje. Uklanjam taj otpor. Samo puštam te stvari da odu.
Dajem sebi slobodu da učinim promjenu. Čak dajem sebi prostor da budem entuzijastičan zbog pravljenja promjena. Dopuštam sebi da učinim promjene u telu, umu i duhu. Duboki udah. Uklanjajte strah i dopustite sebi da budete entuzijastični zbog promjena. I hvala vam na tome.